D'accord, donc, bismillah. Donc pour compléter ce qu'on a commencé, donc, la première partie, on a vu la différence entre le protocole LLDP ou le protocole CDP, ou après, juste on a fait, on a commencé par le protocole CDP, la configuration, donc on a vu les différents shows de CDP, et on a aussi vu quelques commandes pour configurer CDP. Maintenant on va voir LLDP, mais comment on peut le configurer aussi, ou comment on peut utiliser les commandes show. Généralement, c'est les mêmes commandes, sauf que on va voir LLDP, il a quelques contrôles un petit peu avancés et donc il se comporte d'une manière un petit peu différente la configuration par rapport à CDP, mais en gros c'est toujours les mêmes commandes. Voilà, donc pour cela je vais utiliser deux routeurs, je vais pouvoir les connecter. Voilà, donc on commence. Les premières commandes, donc on va voir show LLDP. Donc il me dit que LLDP is not enabled. Donc on a dit par défaut LLDP n'est pas activé par défaut, c'est le CDP qui est activé les périphériques Cisco. Donc pour cela, pour le configurer en mode config, donc on va mettre, c'est exactement la même commande comme CDP, donc LLDP run, et on va essayer de l'autre côté de faire la même chose. Maintenant donc show LLDP neighbor, donc le temps qu'il envoie les messages, alors, on a dit il y a des TLV dedans, un TLV vous vous rappelez, c'est la même chose que CDP, donc TLV c'est à dire type, length and value, on met les messages qui sont échangés ou qui sont envoyés entre les dispositifs qui ont LLDP activé. Donc si on met show LLDP, maintenant il me dit que il est actif. LLDP advertisement, l'annonce, quand on a fait la différence entre CDP ou LLDP, on a dit que LLDP il annonce toutes les 30 secondes, il envoie des annonces LLDP. Le hold time c'est 120, c'est-à-dire 4 fois l'annonce. Si on dit ça c'est le hello, le hold time c'est 4 fois le hello. Et la réinitialisation des interfaces, donc chaque 2 secondes, l'interface qui a LLDP activé, il va se réinitialiser chaque 2 secondes. Voilà, donc maintenant on va voir show LLDP neighbor. Voilà, donc le problème c'est que pour les switches ça passe directement, mais maintenant puisque je suis dans un routeur, je dois activer les interfaces, pas forcément entrer des adresses IP. On a dit que LLDP c'est un protocole de couche 2, c'est-à-dire pas besoin d'une adresse IP pour qu'il fonctionne.
mais il faut tout simplement mettre un nochat dans l'interface pour qu'il soit activé. Une interface des routeurs par défaut n'est pas activée. S'il n'est pas activé, il ne va pas envoyer les informations de protocole de niveau 2 et protocole de niveau 3. Donc c'est pour cela que interface 0 no shutdown. C'est pas la peine de mettre des adresses IP. Ah, s'il y a des adresses IP, c'est bon. La même chose, interface 0 no shutdown. Donc maintenant, ils vont pouvoir s'échanger des messages. Donc si je reviens show LLDP neighbor, déjà R1, donc il a mis dans sa table de voisinage LLDP que RTR2 c'est son voisin. Hein, c'est le même tableau qu'on a vu dans le CDP. Local interface, c'est-à-dire c'est l'interface locale à partir de laquelle j'ai reçu le LLDP du voisin. Il est تعرفت على الvoisin de l'interface d'IALI. L'hold time, dans combien de temps il a été décrémenté au sol 0, je vais considérer que le voisin n'est plus là. Et je vais l'enlever de ma table de voisinage. Ou capability, donc c'est le type de dispositif voisin. R, c'est-à-dire on peut le lire ici dans les codes, c'est que R c'est un routeur. Voilà, où le port ID c'est le port du voisin. Hein, on a dit local interface c'est mon interface locale. Par contre le port ID c'est l'interface du voisin. Donc c'est l'interface à partir de laquelle il m'a envoyé son message LLDP. Le voisin صيفط الميساج ديالو خرج من هاد E00 ديالو وانا استقبلته من ça tombe bien les deux جوجهم E00 mais ماشي ولا بدا غير المهم local c'est l'interface locale pour moi là où j'ai reçu درت فيها la réception ديال le message. وهذا البور اي دي سي ديال الفوازان اللي دار منها ليميسيون اللي كيصيفط ليا منها لي ميساج ال دي. Donc on continue les commandes. La même chose, donc si je mets un show LLDP entrée étoile, même commande avec le chenef CDP, et il y a des informations un petit peu détaillées. Et là, iOS, la version Diallo, donc puisque c'est un iOS Linux, donc à partir de la machine GNS VM, c'est pour cela. Mais normalement, vous remarquez, si c'est un l'iOS, il va vous mettre ici le nom de l'iOS. Donc c'est exactement la même chose. C'est le nom de l'iOS pour moi. Des informations. Donc, voilà. Donc je peux mettre aussi show LLDP neighbor detail. C'est la même commande. Il me dire entry étoile ou la detail qui j'ai les mêmes informations. Je fais un petit CDP, d'accord? Donc c'est les mêmes informations, les kinines d'ailleurs. Maintenant, je peux aussi, pour désactiver le LLDP, c'est entre le mode config, no LLDP run. On le configure, on l'active la configuration globale. On peut aussi désactiver la configuration. Donc si vous l'activez la configuration globale, c'est-à-dire il va être appliqué par défaut dans toutes les interfaces.
Si vous le désactivez, il va être désactivé aussi dans toutes les interfaces. Maintenant, on peut aussi entrer dans les interfaces. Par exemple, interface Ethernet 00. Donc si je mets LLDP, point d'interrogation, remarquez, il me dit receive. Je peux configurer même qu'est-ce qu'il peut envoyer. Hein, TLV, c'est type, length ou le value, le type, la longueur ou la valeur. Les messages qui envoient LLDP, بحال CDP, CDP عنده TLV. Donc je peux نقدر نتحكم شنو هما لي ميساج اللي يقدر يصيفط. وعندي ترانسميت هنا ماشي بحال CDP. CDP في الانترفاس كندخلو نديرو نو CDP enable, يعني كنديزاكتيفيه من الانترفاس. باغ كونط هنا عندي جوج ديال لي شوز. عندي الريسيف، جو بو كونفيغوري اون انترفاس LLDP اما تستقبل اولا دير لا ترانسميسيون اولا لي دو. Ce qui fait par défaut, ملي كتاكتيفيه les interfaces كلهم ils font la réception la transmission. بغيت نجي لهاد الانترفاس نقول لها ما بغيتكش ديري لا ترانسميسيون، نقدر نقول لها نو LLDP ترانسميت، يعني غتولي دير غير لا ريسيبسيون. داكوغ. دونك الا جينا do show LLDP neighbor. Donc déjà هو عنده le voisin. إلا مشينا le voisin ما بقاش كيشوف. علاش؟ لأن RTR1 ما بقاش كيصيفط لي ميساج. قلت ليه انايا في لا كوموند قلت ليه نو، هي نو LLDP ترانسميت، ما تبقاش تصيفط، بقى غير تستقبل. سي بور سولا كو دابا RTR1 كيشوف لو فوازان ديالو، لان الفوازان ديالو كيصيفط ليه، ولكن RTR2 ما تيشوفش. نعاودو لا كوموند ما تيشوفش لو فوازان لان ما كتوصلوش الميساج ديالو. دونك هنا نقدروا نتحكموا ماشي بحال CDP كديزاكتيفيه كومبليتوم على الانترفاس، ما تقدرش تقول ليه ترانسميت ولا لا. باغ كونطخ LLDP دونك يفا شويه ان بتي بو لوان، تقدر انك تكونفيغوري الانترفاس اما بور ليميسيون او لا بور سولمون لا ترانسميسيون او لا بور لي دو او لا ديزاكتيفيهم كومبليتوم. بحال دابا الا بغيت نديزاكتيفي LLDP كومبليتوم في اون انترفاس غندير ليه نو LLDP ترانسميت و نو LLDP ريسيف. داكوغ. دونك نردو نحيد هاد نو باش يولي يصيفط. الا رجعت دابا ل RTR2 نورمالمون غادي توصل ب فوالا هاهو ديريكتومون توصل بالميساج واعتبروا بانه سي ان فوازان ديالو. دونك نعاودو لا ميم شوز. بحال دابا الا قلت ليه نو LLDP ريسيف، دابا عكستها غيولي يصيفط، ولكن دونك شو رماركي ديريكتومون قال لي باكيت دروب اون انترفيس، يعني ما بقاش تيستقبل. جاتو من عند لو فوازان هو يدير لها دروب، يعني لا روجتي. دونك شو LLDP neighbor فوالا. دونك ديجا كتجي كيدير لها دروب. هنايا نتسناو غير لو كاونتر باش يحيدها، الهولد تايم باش يحيدها من لا طابل.
قبل ما يحيدها دونك نديرو ان شو LLDP interface E00. Voilà. Donc remarquez, هنايا قال لي الإيثرنت 00 TX يعني transmit enable ولكن ال RX disabled. حيت جيت لهنا وكنت درت ليها no LLDP receive يعني كتبان ليا من هنايا في show LLDP interface وكنعطي لو نون ديال الانترفاس. باغ كونطخ الا جيت لهنايا هذا ما بدلت فيه والو show LLDP interface فوالا قال لي كلهم enabled لا transmission enabled و reception enabled. فوالا وكيقول لي wait for يعني il est prêt انه il est en attente la réception d'une trame. Voilà, هنايا par contre il est في l'initialisation. شوف الفرق بين هذا il est en attente d'une trame وهذا puisque درت ليه no receive ما يديرش la réception عنده في الinit. Voilà, donc ملي داز الهولد تايم دابا ما بقاش الفوازان. داك ملي درت شو LLDP neighbor ما بقاش كيجيب ليا الفوازان ديالو لان حيت ليه لا ريسيبسيون. قلت ليه ما تبقاش تستقبل ليه بقى غير تصيفط. دونك فيما غوماركي فيما كتوصلوا LLDP كيدير ليها دروب حيت الاخر كيصيفط لو فوازان ديالو ما قلتش ليه ما تصيفطش. دونك بقى كيصيفط لي LLDP ولكن هذا حيت قلت ليه tu ne dois pas recevoir فيما كتوصلوا LLDP il la rejette. Donc نردو la configuration interface LLDP receive c'est bon. دابا درت ان show LLDP interface 0/0 فوالا دابا كلهم enable ولا تا هو wait for frame يعني il est en attente de la trame تجي من الفوازان. ولا درت ان شو نيبر دونك لو طون باش توصلوا لينا 30 سكوند هذاك كيصيفط فوالا هو اوتوماتيكمون ولا دابا كيتعرف على لو فوازان ديالو. ابخي نشوفوا سي با لي تايمر LLDP timer les mêmes commandes اللي كاينين في CDP. إلا درت بوان d'interrogation قال لي تقدر تعطي ان تايمر من 5 حتى لهاد لا فالور. هي بحال هي الهيلو هادوك لي زانونس شحال شنو هي لا فريكونس اللي غيبقاو تصيفطوا منها سي با بحال دابا الا درت 10 نبدل الهولد تايم LLDP hold time les mêmes commandes CDP كدير CDP hold time CDP timer الهولد تايم نديرو جو سي با بيسكو سي 4 فوا ماشي ولا بدا بيسكو سي 4 فوا ندير 40 تقدر دير 30 20 غير خصو يكون كبر نورمالمون الهولد تايم من التايمر. وهذاك الغينيس اللي قلنا حتى هي اللي قلنا لي انترفاس شاك 2 سكوند كيديروا لا غينيسياليزاسيون نقدر ندير الغينيس ديالها جو سي با تعاود 2 سكوند تولي كل 5 سكوند. دونك الا درت دو شو باش نفيريفي دو شو LLDP فوالا غوماركي دابا لي تايمر لي كونفيغوريت هما تخادو اون كونسيديراسيون. دونك عندي 10 في لي زانونس عندي 40 وعندي 5 في الغينيسياليزاسيون. نشوفو اوتر شوز هادوك لي تي ال في اللي قلنا. دونك في المود كونفيغ الا درت نو LLDP تي ال في
تيري 6 سيليكت باش نبغي نبارامتري شنو غادي يصيفط في. دونك الا درت بوان دانتيروغاسيون هما هادو اللي كيصيفط في الميساج. دونك الماك فيزيك كونفيغوريشن مانجمنت ادريس بورت ديسكريبشن بورت فيلان باور مانجمنت. عقلتو على الباور يقدر هادوك اللي كنا شرحنا في التيوري سي كو ال ال دي بي و سي دي بي. الا عندك دي بيريفيريك بي او او c'est-à-dire باور اون ايثرنت اللي كياخدو لو كورون من بيريفيريك خاص يكون سي دي بي ولا ال دي بي اكتيف لان هذاك لينيرجي او لا فالور ديال لينيرجي كتمشي في لي ميساج هما باور مانجمنت يعني في لي ميساج ال دي بي ولا سي دي بي. سيستم كابابيليتي سيستم ديسكريبشن سيستم نيم. سي فو رماركي ملي كنا كنديرو ان شو ال دي بي نيبر كيجيب ليا لو نون ديال لو بيريفيريك فوازان. دونك ريماركي انا نقول ليه نو ما تصيفطش ليا سيستم نيم سيستم نيم. دونك قلت ليه نو ال دي بي تي ال في سيليكت سيستم نيم يعني ما تصيفطش ليا سيستم نيم في تي ال في فهادوك لي ميساج. فوالا و نشوفو دابا الفوازان ديالو ملي درت شو نيبر. غوماركي ما بقاش كيجيب ليا لو نون ولا تيجيب ليا لادريس ماك ديالو. الا لاحظتو افون هنايا هي الفوق فاش كانت قبل ما نكونفيغوري جاب ليا لو نون ديالو ها هو ار تي ار 1. مي دابا قلت ليه ما تبقاش تصيفط في الميساج ديالك لو نون ولا تيجيب ليا. نفيريفي اوسي اوتر شوز دابا الا قلت ليه لا ميم شوز دونك نو ال دي بي تي ال في سيليكت ونقول ليه ما تصيفطش ليا الكابابيليتي. دونك سيستم كابابيليتيز. كابابيليتيز هي ديك اللي كيقول لك واش ان روتور ولا ان سويتش ولا. نشوفو الفوازان دابا ديالو. فوالا دونك ها هي الكابابيليتي ولا كيجيبها فيد. رماركي هنا افون قبل ما نكونفيغوريها جاب ليا ار يعني لو فوازان ديالي سي ان روتور. يعني رماركي نقدروا نتحكموا اوسي في شنو يمشي في التي ال في. شنو هما لي زانفورماسيون اللي غادي يمشيو ولا دوك لي تي ال في شنو هما. داكوغ دونك سي بون هذا. دونك كاينه اون فيرسيون ايفولوي ديال ال ال دي بي اللي كتسمى ال ال دي بي ميد. دونك ال ال دي بي ام اي دي دونك ميديا اند بوينت ديسكوفري ميديا اند بوينت ديسكوفري. هادي سي لا فيرسيون جديده ديال ال LLDP, donc il est beaucoup plus évolué. Donc parmi les avantages ديالها انها il active واحد la fonction ce qu'on appelle le réseau plug and play و يعني il découvre automatiquement les LAN avec les stratégies ديال les LAN, les VLAN, les priorités là كنتي داير les priorités في niveau 2 automatiquement كتعرف عليهم. كدير aussi نقدروا donc la localisation de périphérique par découverte يعني كتلونسي واحد لا découverte وكدير bien sûr la localisation فين كاين هذاك le voisin bien sûr الا كانت واحد le champ ديال localisation. كدير la gestion d'alimentation POE اللي قلنا mais d'une façon très étendue et automatisée. كدير aussi une gestion d'inventaire. Donc il est beaucoup plus évolué, il y a la version LLDP, la dernière version. Une configuration, je crois, d'abord normalement il y a une CDP par défaut, il y a la show CDP neighbor. يعني activé بجوج j'ai pas désactivé CDP خليناهم donc يعني LLDP و CDP sont activés. غير واحد
la commande donc نسيتها l'autre fois فاش كنا درنا la configuration CDP هي la version donc pour configurer la version ديال CDP donc CDP advertise version 2 هي هذه هو دابا باغ ديفو هاد لي ديفايس جداد راه تيديروا فيرسيون 2 غير اون سي جامي بغيتي تحيد لا فيرسيون 2 باغ دير نو سي دي بي ادفرتايز في 2 اولا الا كانت عندك لا فيرسيون 1 تقدر دير سي دي بي ادفرتايز في 2 بور كونفيغوري لا فيرسيون 2 ديال سي دي بي داكوغ نشوفوا aussi le Wireshark نشوفوا la capture ديال LLDP فوالا دونك سي بون نوقفو هما بداو كيجيو LLDP ولا لاحظتو LLDP مالتي كاست عقلتو على لي زادريس فاش كنا درنا في التيوري لا ديفيرونس بين CDP و LLDP شفنا لي زادريس ملتي كاست ديال كل واحد بجوجهم كيخدموا بدي زادريس ملتي كاست دونك نشوفو لو كونتوني دونك في الانترنت remarquez la لاحظتو l'adresse multicast اللي كنا درنا هي هذه دونك 01 80 C2 0000 d'accord يعني toutes les requêtes ou là tous les messages qui seront envoyés par LLDP في destination ديال l'adresse MAC ديالهم غتكون هاد l'adresse multicast voilà ou le contenu ديال TLV هما هادو هما لي TLV chassis type حيت انا قلت ليه حيد بدا كيجيب لي غير لادريس ماك حيت قلت لي انا في التي ال في ما تصيفطش ليا الهوست نيم فوالا دونك هادو هما لي تي ال في دونك شاسي ساب تايب بورت ساب تايب تايم تو لايف دونك 40 سكوند بدلت ليه هذيك عقلتو فوالا دونك لي زانفورماسيون ديال port description donc TLV length les informations LLDP qui sont échangées entre les voisins باش يديروا une découverte voilà donc هادشي اللي كاين نقوم هادو لي ديفيرونس تقريبا بحال الا شفتو شوف لا ديفيرونس اللي كاينه هي في ان LLDP كتقدر تدخل لانترفاس وتكونفيغوري دونك هنايا ترانسميت او لا ريسيف باغ كونطخ في CDP كدير CDP enable كتاكتيفيها في الانترفاس و نو CDP enable كديزاكتيفيها و لا فيرسيون هنايا ما كاينش لا كوموند ديال لا فيرسيون دونك CDP advertise version فوالا دونك هادشي اللي كاين في LLDP